Оттон Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин ыччата Василий Кириллин пилорамарынан тутуу маһын оҥоруунан дьарыктанар. Эдэр урбаанньыкка биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Мытаах нэһилиэгин эдэр ыччата Василий Кириллин бизнес эйгэтигэр үс сыллааҕыта киирбит. Маҥнай утаа тыа хаһаайыстыбатыгар ылсан сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыт. Ол эрэн күүстээх үлэ дуоннаах дохуоту аҕалбатаҕыттан былырыыҥҥыттан пилорама өҥөтүгэр ылсыбыт. Эдэр киһи бу дьыалатыгар икки үлэһити наймылаһан көмөлөһүннэрэр. Үлэ баран баҕа Кутамахаттан ылсарга ылсан иһиэхэ наада. Холобура, мас диир буолта мас. Ото уонна атын да үлэ элбэх буолла холобура. От мас диир курдук. Тыа сиригэр үлэ элбэх буолла. Оттон нэһилиэк биир эрчимнээх эдэр ыччата Дмитрий Дьячковскай эмиэ пилорама арыммыт. Былырыын күһүн анал дьиэ туттан, кыһыннары тохтоло суох үлэлиири ситиспит. Маны ааһан оҕо сааһын доҕотторо үлэлээн добуочча хамнаһы аахсаллар. Үлэ процеһа буллаҕына туох тон чэпчэки наһааны ыарахана суох пока тиит иин баара буолар өссө ыарахан буолуо эбит акылаат иин маһа таһаарара киллэриитэ иин бу пилорамаҕа арыы туохтаах ыарахаттардаах төкүнүтэн киллэрэҕин хайыы ручную таһаарыыта эмиэ уже зато таһырдьа погода любой погода үлэлиэххэ сөп диэн маннык теплый пилорамаҕа. Бу курдук баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн этиинэн салайтаран, үлэ суох диэн олорбокко эдэр дьон көдьүүстээхтик үлэлииллэр-хамсыыллар. Елена Аммосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай.